Quelques heures avant la publication du rapport provisoire de la commission Vinograd, on peut déjà prévoir qu'en dépit des protestations publiques, les critiques graves adressées aux responsables du gouvernement ne feront démissionner personne. Selon le professeur Yossi Katz, expert en géographie, en implantation et en stratégie politique de l'université de Bar-Ilan, le message principal qui ressort du rapport provisoire est la précipitation du gouvernement dans sa prise de décision d'entrer en guerre. Des erreurs d'appréciation ont été faites sur la situation sur le front, sur le niveau de préparation de l'armée et sur les objectifs de guerre. זוהי ההחלטה המהירה יחסית על פתיחה במלחמה. אנחנו לא היינו מאבדים את האופציה לצאת למלחמה אם היינו מחכים עוד כמה ימים או אפילו כמה שבועות כדי להיערך ולבדוק את מידת ההיערכות שלנו. Les rapports qui soutiennent que le gouvernement n'a pas su fournir de plan d'action en cas d'imprévu sont faux, souligne le professeur Katz. Les plans parents à l'imprévu existaient mais n'ont pas été exécutés. Et la stratégie adoptée s'est avérée être erronée. הנקודה המרכזית הייתה, על פי תפיסת הרמטכ"ל, להכריע את המלחמה באמצעות חיל אוויר. ברור שזה נתפס הרבה יותר פשוט וקל על ידי הדרג המדיני לצאת למלחמה שההכרעה תהיה בידי חיל אוויר, מכיוון שאז אמור היה לחסוך פצועים ולחסוך הרוגים וכדומה, אלא שזו הייתה הטעות האסטרטגית. Le rapport provisoire accuse le Premier ministre Ehud Olmert d'avoir fait preuve d'un jugement précipité et de manquements graves dans son aptitude à gérer la crise. L'ancien chef d'état-major Dan Khaloutz est accusé, lui, de ne pas avoir su parer à l'imprévu, alors que le ministre de la Défense, Amir Peretz, est dénoncé pour ses lacunes en matière militaire. En dépit de cela, le professeur Katz affirme que le manque d'expérience militaire de Peretz ne devait pas nécessairement être un obstacle. אני לא חושב שבהכרח שר הביטחון צריך להיות איש צבא ואיש עם רקע מלחמתי. ג'ורג' בוש הוא ראש הצבאות האמריקאים, והוא מקבל את ההחלטות. זאת אומרת, המערכת של הרמטכ"ל, האלופים, היועצים הצבאיים של שר הביטחון, הם אלה שהיו צריכים לתת את הנתונים, והם אלה שהיו צריכים להיות מאורגנים, וכנראה שהם לא היו מאורגנים. לא הייתי אומר שאני החסיד הכי גדול של מר פרץ, אבל אני לא חושב שהוא הכי אשם פה בקטע הזה. La protestation publique et les critiques acharnées dans toutes les sphères de la politique israélienne devraient produire un changement, prévoit Katz. Le public réalise qu'il a fait une erreur dans les élections passées, il en a assez du gouvernement et de ses membres actuels. Toutefois, un choc interne dans le gouvernement existant ne sera pas suffisant, prédit-il. אנחנו צריכים לחזור לערכים של מה אני עושה בשביל המדינה, מה אני תורם בשביל המדינה, ולא ההפך, שזוהי התרבות שקיימת היום, מה המדינה נותנת לי, מה אני יכול לסחוט מהמדינה, מה אני יכול להוציא. Quels que soient les résultats du rapport de la commission Vinograd, une chose est sûre, Olmert et Peretz doivent prendre une décision. לי אין ספק שהם צריכים ללכת מיד אחרי הפרסום של הדברים, כי זה לא רק הווינוגרד. Reste à savoir si le public saura tirer les bonnes conclusions du rapport provisoire qui se concentre sur les 5 premiers jours de la guerre de l'été dernier. Or, on dirait qu'Olmert et Peretz ne sont pas prêts à démissionner, ni à ouvrir la voie à de nouvelles élections. Le sujet le plus préoccupant reste à savoir ce qui se passera lorsque le rapport complet sera publié en juillet prochain.